Oke, dangsanak Pro 4 kembali mengawani bubuhan pian di Suara Budaya Banjar, dan pada pagi hari ini kita akan hadirkan untuk pandiran baisukan Mabar Madihin Bahabar. Dan hari ini personilnya lengkap nih, dangsanak Pro 4, karena katanya edisi spesial ya, jelang Lebaran. Ada tiga orang yang sudah siap nih mengawani bubuhan pian dari Madihin Milenial, dan kita mau sapa dulu nih ketiga punggawa dari Madihin Milenial. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat kah bubuhan pian? Alhamdulillah, sehat. Kawa teh ya lah kasih. Pina sigar yang di tengah tuh. Oh, iya. Sudah makan kah? Kan tadi beimbai kita. Pina basah bibir ya. Iya, pina basah bibir. Jadi apa nih, kadada mudiknya kah nih? Nah, belum lagi. Belum, belum, belum. Limbah siaran nih bisa. Langsung lah. Langsung nih lah. Berarti bisnya anu tuh disiapakan langsung di muka sini, diambili berarti lah. Betayo, abang bulik paling aja. Oke, amun kaya itu ulun silahkan gasan bubuhan pian. Ada Fadil, Arif, lawan Syahril yang akan mengawani bubuhan pian di acara Mabar. Iyan mamotong, mamotong rambut. Sabulan, sabulan sakali. Mamotong rambut sabulan sakali. Bayarnya Bayarnya 10 ribuan. Assalamualaikum, salam yang pertama. Waalaikumsalam, kami jawabannya. Alhamdulillah, hari ini bisa bertiga. Mabar madihin bahabar ini tentunya. Pada hari ini kita semangat semuanya. Manjelang lebaran ini harus semangat semua. Mudah-mudahan kita sehat semuanya. Semuanya, alhamdulillah, kita di sini kawa bahabar di acara satiap hari Kamis ini bangaran Mabar Madihin Bahabar, manyapa para pandangar di mana pun pian barada, baik nang di rumah itu sambil mamadar atau nang di jalan itu nang di luar atau nang sadang ini tulak ka pasar parsiapan hari raya sambil batutukar. Kami mamohon izin mambawakan madihin sambil sadikit liar karana hari ini bintang tamunya kami batiga haja hadir nang babanaran. Ini nang banar. Ayu kami kalau banyak salah mohon maaf banar-banar. Bersama bertiga, oh, ulun nang bungas nang kaya Rizky Billar. Di tangah ini Fadil nang bungas kaya kulikar. Umai. Lalu di hujung itu bangaran Syahril nang kaya lading batagar. Sambil balanjut, sambil kita mandangar. Silakan Syahril, ikam lanjutkan habar. Lah habar jadi bamadihin, rupanya Arif masih ngantuk. Jadi hari Hari ini kita madihin batiga, sungguh liwar hapuk. Kada panjang libar, tarus haja pantun kita pacah supaya pantun berurut. Mamotong rambut kaka ai sabulan sakali, bayarnya 10 ribuan. Mari kita sambut hari raya Idul Fitri dengan penuh sukacita dan penuh keimanan. Nah, itu. Kayak apa habar? Bisa tapi imbai lah. Apa imbai? Kita lawas kada bertiga nih. Iya, lawas. Lawas kada bertiga di sini ya lah. Biasanya di rolling kita untuk host nih. Rolling. Berapa tahun dah kita kada nang kaini ya kalo. Kangen ya. Adanya pang bertahun-tahun. Hanyar mulai tahun baru tadi. Hanyar pas malam bukber di sini kita di RRI semalam tuh kan bertiga sudah, walaupun kada siaran langsung ya kalo. Nah, bujur. Ini kan anu jar, episode spesial ya kalo, spesial kita bertiga, biasanya berdua berolling. Ini spesial karena anu bintang tamunya mudik berita. Kada, memang ada sebenarnya, tapi memang jangan kita kadang-kadang kelihatan profesionalnya. Gak ada kan, bujur aja. Ini kan namanya kita sambil-sambil mahadang mudik, sambil-sambil mengawani kalau ada pendengar-pendengar yang mudik di jalan nih kan, nang sambil, apa namanya, menyupir ya lah, sambil mendengarakan, menyetel di 88, eh, di 87,7 FM. Nah, dengarakan Pro 4 Suara Budaya Banjar. Nah, tentunya lawan kami bertiga ya kalo, nang hari ini akan membahas tentang menyambut Lebaran nih ya kalo. 2025 kor. Kadada kor nih, kornya tuh kadada, kadada kor. Kadada, kadada, menyambut Lebaran aja. Lagi musim kor-kor nih ini ya kalo. Jadi mudah-mudahan nang mudik ini sudah rame sudah ya kalo. Lancar ya kalo. Pokoknya keselamatan dijaga. Amin. Jangan sampai ada yang kor-kor lagi ya kalo. Bujur. Dan jua yang paling penting sebelum kita meninggalkan rumah tuh ya kalo, bujur-bujur rumah kita nih aman ditinggalkan ya kalo. Misalnya apa, Rep? Misalnya anu mati kompor. Bujur. Ya, bujur. Pastikan seberataan terkunci ya lah. Nah, dan berataan ujar Syahril tadi bahwa jangan sampai ada kor-kor ya kalo. Iya. Apalagi kir-kir nah. Kikir artinya. Bujur. Karena ini saatnya kita tuh di berbagi bulan puasa ya kalo. Berbagi. Bujur. Jadi selain menghindari kokor, eh, kor-kor, menghindari kor-kor, kita juga menghindari kikir. Nah, iya, bujur iya, iya. Masuk, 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 masuk. Ini tiba-tiba aja menyurung nih. Nah itulah namanya chemistry ya kalo. Bisa bujur chemistry, siarannya hari Kamis gitu ya. Nah, bujur. Nah, jadi ini berapa hari garang lagi kira-kira nih kita menyambut hari raya nih ya? Nah, nya kira-kira jar, untuk tahun ini insya Allah hari raya itu jatuh pada tanggal 1 Syawal. Bujur. Bujur, itu mulai bahari ini mulai aku kekanakan sampai ini 1 Syawal tuh bujur tuh. Iya. Tapi kan maksudnya tuh tanggal Masehinya nih nah. Nah, pabila ya kalo. Kita kada tahu lagi mahadang sidang isbat. Cuman amun dari perkiraan ya kalo, perkiraan orang-orang nih kayaknya tanggal 31 pang lah pinanya nih. Cuman kita kada tahu lagi pabila sidang isbatnya nih ya kalo. Ya, itu. Jadi mulai wahini sudah banyak nang mempersiapkan persiapan hari raya, baik itu nang di rumah bebarasih-barasih. Imbah itu ngapa namanya nang handak mudik tadi tuh lah. Banyak sudah mempersiapkan nang alat-alatnya ya kalo. Nah, makanlah nang tradisi-tradisi kita di kampung, di kampung ulun pang lah, kayak abah ulun tuh. Iya. Hari raya sidin beberasih-berasih sampai beberasih atap. Mungkin ulun mungkin pinanya tamu handak duduk guring di atap kalo sampai ke atap-atap tuh nah. Itu anu jua di muka rumahku rajin abahku beberasih-berasih drainase, got ya lah. Kira-kira nih handak tamunya di situ aja kalo. Tamu lewat got nih. Ada munnya abahnya Padil bebersih atap itu lain menyambut tamu, itu rehab, rehab rumah itu. Kalau nya Abah Arif membersihi got itu dasar gawian. Lebih ke emang apa nang digawi nah? Abahku udah nganggur aja di rumah. Mudik kada, apa kada di rumah. Oh iyalah, bujur. Kadang anak-anaknya aja yang mudik. Nah, bakumpulnya biasanya gitu kalau kuitan ini kan di rumah aja paling anak-anaknya nang melangi kuitannya. Bujur, nah, bujur, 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 bujur. Nah, jadi misalnya nang sudah kuitannya nang kadada kan melangi ke kubur, bujur, menziarahi. Kada mungkin kuitannya nang mendatangi. Gataraknya. Itu namanya bercanda ya. Iya, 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 iya. Aduh, apa aja diilangi dalam mimpi ya Allah kalau. Nah, bujur itu. Itu bisa juga tamu. Dihadiahi ya. Wah, bujur, bujur, bujur. Dihadiahi pakai Fatihah ya kalo. Nah. Dan jua nih kita ya kalo anu menyambut bulan Ramadan nih ya kalo lah. Menyambut hari raya. Anu apa nih? Bulan Eh, Ramadan nih menyambut hari raya atau Ikam mana? Lebaran maksudku. Menyambut lebaran nih ya kalo lah. Ikam mana nyambut bulan Ramadan sorangan. Belum puasa lagi sampai ini kalau jago dengar-dengar kada ada puasa lagi nih. Alhamdulillah kayak ini, kayak ini aku ada aja puasa. Eh, berapa hari? 2 hari. Kada dong, kada dong. Nanti kira orang bujuran kena. Padahal 3 hari ya lah. Itu ikam mah semalam gitu. Anu apa jar kita menyambut lebaran nih ya kalo. Kan lebaran ini kan berbeda dengan kita masa kecil bahari ya kalo. Iya. Nah, mungkin apa nih, mungkin dari Abang Ariel lah perbedaan pian dari wahini lawan bahari itu apa nih Bang Ariel, ada lah? Nah, banyak banar. Apa tuh? Nang nyata nang wahini itu kan halus, wahini ganal sudah ya kalo. Apanya? Apanya nang ganal nih? Orangnya dulu. Iya. Nah, artinya kan kita nang nyata perkembangan zaman dulu ya kalo, apalagi kan ini kan zaman-zaman Gen Z, zaman milenial ini kan zaman Wahini kada Gen Z lagi, alpha, alpha apa apa bahasa Nang net tuh kan nang sudah wahini, nang zaman kita nih kan zaman perpindahan teknologi nih. Bujur, ya kalo. Bujur. Waktu kita halus nih kan masih banyak banar perubahan-perubahan teknologi nang ada nih ya kalo. Jadi nang halus tuh masih bekumpulan lawan keluarga, begawi tuh banyak di kampung-kampung aja. Jadi suasana lebaran tuh banyak kerakatannya lah di kampung. Tapi ini kan orang banyak begawi di luar, banyak begawi ke kota segala macam. Ada nang sudah pindah ke kota jua. Jadi untuk kerakatan di apa, Kampung. Kampung-kampung tuh untuk tahun-tahun ini bisa dibilang sangat jauh lah berbeda dari yang dahulu-dahulu kan. Tapi paling untuk kegiatan-kegiatannya masih sama lah seperti yang dahulu-dahulu. Ikam jua. Mudik lah, Rel? Kalau aku di rumah tuh kada mudik pang, tapi paling bilanya handak tuh mak banyunya aja nang mudik, kena ulun pinggir banyu kan. Oh, banyu, arus mudik. Arus banyu mudik. Nih lah. Iya, pasang mudik. Iya, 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 iya. Untung paham kawan. Kalau nya Arif nih kan yang paling jauh di antara kita nih kan Arif nih. Iya, iya. Handak mudik kah kira-kira jua atau kuitan kah nang ke sini tuh kayak apa? Kalau nya aku kan pribadi, kuitanku aja mudik ya tuh. Jadi aku terpaksa mudik jua umpat ke anu, ke rumah nenek nah itu tuh. Oh, ke rumah nini. Ibaratnya kalau bahari-bahari bekisah di sekolah nah disuruh mengarang ja. Ah, ke mana aja liburan kamu aja nih, ke rumah nenek ya. Formal. Ke rumah Ke rumah nenek ya, pakai nenek nih lah. Iya, ke rumah nenek ya. Jadi suruh mengarang. Dulu ada pelajaran mengarang nah itu pang formal sudah artinya. Memang kalau walaupun sekarang ini kan kai niniku sudah meninggal kayak itu, kai nini tiba abah sudah meninggal, tetapi tetap mama abahku tetap ke sana mudik ke rantau. Ziarah lah ya kalau hitungannya. Bukannya ziarah sih, cuma Bekumpulan semuanya lah. Bekumpulan di situ jua karena masih ada dingsanak-dingsanak sidin kan di sana, jadi bekumpulan di sana. Cuma bedanya kalau nya dahulu tuh kan, kalau nya dulu kami bermalam di rumah nenek itu seminggu. Bermalam misalnya. Nih lah. Bermalam, wah, menginap. Menginap di rumah nenek itu seminggu. Staycation ya. Staycation nih, mun staycation ke hotel. Oh iya, lain kah? Iya. Itu tuh sekitar apa, seminggu. Kalau ini kan paling sehari pas hari ya itu aja. Hari H nih ya lah. Hari H aja. Dan jua bedanya kalau kayak jar Fadil tadi, bedanya kalau nya dahulu kan masih kekanakan gitu, rame gitu mah. Tapi pian ganalnya di apa, maksudnya di kampung wadah nini tadi kah? Aku kan karena ke situ kemari lah waktu anunya Ke situ kemari. Lain, Sana kemari, itu ke sana kemari. Itu ke situ kemari. Jadi aku pernah ganal di kampung, cuma pernah ganal jua di luar kampung. Jadi pernah jua aku yang memang menghadangi di situ, pernah jua aku mudik gitu. Berarti Nah, bedanya menemukan atmosfer yang berbeda-beda lah saat waktu kecil nih. Beda-beda. Dan bedanya kalau nya dulu kan kita mahadang-hadang julak, mahadang-hadang paman tuh karena mahadang THR gitu. Iya. Nah, kalau ini seorang nih kuliah lagi mahadang-hadang anu. Kada seorang nang dihadang urang ya lah. Seorang dihadang urang soalnya banyak kemanakan sudah nah. Iya, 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 bujur, bujur. Mahadang julak Arif je bulik kampung. Itu. Tapi itulah yang perbedaannya dulu seorang Nah, itu dulu. Berbeda. Nah, ya, wah, ini seorang kayak tertekan lah. Iya, wah, ini tertekan dulu rame lah, wah, ini harusnya tertekan, tapi tetap rame ya lah. Iya, iya. Cuma artinya bedanya bahari lawan wahini, kalau bahari itu kita mahadang julak, mahadang paman, wah, ini seorang yang dihadangi orang kayak gitu. Iya, iya, Kalau iya. Kalau nya Padil pang nih. Padil. Ulun lah mungkin karena kada jauh jua nih kampung ulun lawan Banjar kaytu nah. Jadi ibaratnya ya pabila handak bulik, bulik aja kaytu nah ibaratnya. Tapi tetap bulik nih kayaknya di tanggal 29 atau 30-an ya lah hanyar bulik nah. Kegiatan apa aja Kegiatan. biasanya? Nah, biasanya lo Bedanya bahari lawan wahini. Biasanya apalah kayak biasa aja gitu nah, karena kakawanan-kakawanan aja pang lagi yang wahini, bahari itu yang banyak kakawanan, wahini kadada lagi pas bulik kampung karena mungkin ini sudah berkeluarga ya kalo. Nah. Mungkin inya mudik ke tempat bininya kah, ke mertuanya ya kalo, ke bintuhanya. Jadi ibaratnya tuh kakawanan-kakawanan di kampung tuh kadadaan lagi gitu nah. Dan seolah-olah ada pun model kada kayak bahari lagi karena mungkin beda zamannya ya kalo lah. Bahari mungkin kalau habis hari raya nih siang tuh biasa kami membolang pulang. Bolang lah. Membolang nah ibaratnya berjalan Balilit. Lah itu lain. Itu lain. Itu imamah ya kalo, lain lain. Imamah, ya. Maksudnya tuh berjalan-jalan bahayau-hayau ya kalo. Ini kan kada ada lagi ulun menemukan hal-hal nang kaya itu pas ganal nih nah. Dan jua kekanakan-kekanakan ini kada kaya itu lagi jua kaya itu nah, mungkin ya itu pang perbedaannya bahari lawan wahini itu nah. Tapi wahini ini masih anu pang bubuhannya bersilaturahmi ya lah. Nah, masih, masih, masih. Anu main game online lah bersama-sama. Ya, iya, walaupun berkumpul tapi kan setidaknya ada jalan perkumpulan ya kalo. Iya, ada. Cuman beda aja lagi permainan-permainan bahari lawan wahini ya kalo. Mabar nih ya kalo. Mabar ya kalo. Madihin bahabar. Nah, bujur. Iya. Dan bilanya ada kegiatan-kegiatan pang di rumah buhan ikam kaytu nah, kalaunya di menyambut hari raya ini kan selain yang bersih-bersih tadi, adalah model kayak ritual khusus atau apa namanya, kegiatan-kegiatan khusus misalnya di hari raya di wadah buhan ikam. Amun di ulun dulu lah. Ya, ya. Amunnya di wadah ulun tuh biasanya setiap menyambut bulan Ramadan nih pasti dulu beulah makanan nih, bertukar jar pian nang di madihin jar pian tadi nah. Basiapan bertukar-tukar dulu ke pasar, bertukar-tukar macam-macam. Ya. Mungkin waktu kekanakan bertukar-tukar baju jua, minta tukarakan ya Allah lah. Nah, pahadangan kuitan ke pasar tuh bertukar-tukar iwak, saurang bertukar baju kaytu nah. Nah, jadi ibaratnya itu yang momen yang menurut ulun istimewa kaytu nah bahari tuh. Menggigini ke pasar tuh himung saurang. Karena saurang kawa jua bertukar di situ nah. Oh, iya. Jadi beulah-ulah makanan ya kalo, beulah wadai. Sampai nah, biasanya tuh pas sebelum kita sembahyang sholat Id nih ya kalo. Itu biasanya kami di keluarga tuh baca doa selamat dulu kaytu nah. Nah, supaya selamat pulang tahun depan ya kalo. Nah, itu pang mun di wadah ulun tuh nah. Bujur. Wadah ikam pang, Reh? Kalau itu kan mungkin, apa namanya, kurang lebih aja kan serupa tapi tak sama aja kan setiap, apa, nah, kena kada jauh-jauh jua kena kita. Tapi pian beulah-ulah wadai kah kada atau memang Maulah-ulah wal. Nah, gitu nah. Maulah-ulah wadai. Kan ada memang keluarga, Ripai, yang memang nya kada beulah apa-apa gitu nah. Iya, tapi maulah wal aja. Iya, bujur, dan itu ada bujuran. Iya, ada bujuran nih padahal nih. Datang maulah walnya. Itu sebenarnya. Kalau nya di wadah kita tuh lah di rumah tuh kalaunya apa namanya keuangan sudah apa namanya ada lebih, ada apa namanya yang kawa dibagi-bagi ya kita bisa beulah nang makan makanan berat lah kemungkinan persiapannya ya kalo. Misalnya makanan berat. Misalnya batu. Bata. Itu kada kawa bejual bekilo ya lah. Kada kawa bekilo tuh bekarung. Bekarung ya. Jadi, apa namanya, kalau hari raya ini kalau menurut di keluarga ulun tuh lah tergantung finansial ya kalo. Nah, jadi bilanya nang ala kadarnya kita ya ala kadarnya jua. Yang penting ada paling kada ada kacang goreng lawan, apa namanya tuh? Belinjo kah? Belinjo. Nah, itu namanya belinjo lawan kacang goreng itu nah itu biasanya Kada mau tertinggal ya kalo. Kada mau tertinggal. Bujur, bujur, lawan banyu satrup tuh nah bisa. Nah, banyu limos ya kalo, banyu limos tuh. Limos sudah sabulanan urang dulak sudah. Iya, dulak sudah satrup pulang, satrup hangat-hangat ya lah. Satrup hangat-hangat kan, nang beisukan-beisukan itu ya kalo. Hapuk banar itu lah. Lawan tadi kan nang ada nang berdoa selamat, itu kan banyak sudah nang sebelum sholat Id ya kalo. Jadi Oh, berarti baca doa selamat jua lah pian lah. Sebelum sholat Id lah. Sebelum sholat Id itu kan limbah subuh biasanya lah. Bilanya kada seorang atau tetangga ya kalo nang berdoa selamat nah kawa kita nyewa ka higa ya kalo. Tapi karena jua kalau kita di bulan apalah lebaran yang Idul Fitri ini memang disunahkan makan dulu sebelum tulak ke masjid gitu nah. Karena kita sudah apa jurang tuh lah sebulanan dan menahan apalah hawa nafsu makan ya kalo. Nah, nang gitu. Jadi berbeda dengan Idul Adha. Itu sunahnya tulak ke masjid tuh hanyar makan. Nah, Abang Arif pang jua kaya apa nih nang ciri khas di ciri khas di keluarganya nih? Ciri khas lah, kalaunya aku sih, kalau masalah Kada pakai literally kah? Literally. Aduh. Kada usah dikomen lagi lah. Apa tadi ya, aku sampai, aku sampai ciri khas keluarga. Oh, iya, kalaunya di kampungku itu mirip-mirip lawan Sahril jua tadi kan ada banyak. Berarti sama aja lawan ulun, mirip jua lawan ulun berarti. Ya, kurang lebih ya, berdoa selamat. Kalau tadi berdoa selamat memang kalaunya di kampung itu memang bilang handak setiap saban buah rumah, nah, itu. Berdoa selamat. Bujur. Jadi, tapi kami kalaunya di kampungku itu memang habis sembahyang Id kata. Jadi habis sembahyang Id biasanya langsung disaru urang-urang bulikan sembahyang tah. Langsung disaru, dibawai bulik ka rumah, dibawai ka rumah, disuruh makan, disuruh guring, disuruh begawi, kada ada. Disuruh makan. Disuruh makan lah. Habis makan tuh ke sebelah pulang, makan pulang, ke sebelah makan pulang, ke sebelah makan pulang sampai beberapa Sampai kambung perut. Ih, bujuran sampai kambung. Dan kalau di kampung malah setiap buah rumah tuh ada menu favoritnya masing-masing atau menu andalannya. Jadi misalnya di rumah ini kena gado-gado, di rumah ini kena soto, di rumah ini kena ketupat Kandangan, di rumah ini kena banyu putih wara aja. Dan itu kalau di kampungku. Tapi aku pernah jua di Banjarmasin gitu, merantau jua 2 tahun di sana. Ada kawan-kawan masyarakat keturunan Madura gitu kan. Mereka bahkan sebelum subuh berdoa selamatnya di tempatku. Jadi dan banyak jua yang mana. Berarti sekitar jam 3, jam 4-an tuh lah. Kada dong. Sebelum subuh. Jam 2, jam 1. Tengah malam itu. Mungkin tengah malam. Kada, sekitar pokoknya sebelum kita berangkat subuh, sebelum kita sembahyang subuh kita makanan dulu. Kena habis sembahyang subuh saronan pulang makanan gitu dan buliknya disangui buah-buahan gitu. Nah, itu kalau di tempat aku yang merantau, tetapi ketika di rumahku itu tuh rata-rata seberataan sehabis hari raya. Hah? Sehabis sholat Id? Sehabis sholat Id. Nah, besok 7 hari. Dan itu jua makanan-makanan khasnya kalau yang di kampungku itu ada ngarannya tapai baras kita. Tapai hijau, tapai lakatan. Kayak tapai gambut ya lah. Tapai gambut, tapi ini bentuknya lebih halus dan pakai apa? Bentuknya lebih halus nih, teksturnya halus atau bentuk anunya nih halus? Bentuknya lebih halus. Halus. Nah, dan dibungkus pakai daun pisang dan itu tuh ibaratnya seberataan rumah maulah itu dahulu, walau ini yang finansialnya bagus saja. Kalau dulu berataan baulah itu dan itu tuh saling baadu gitu dan jadi bahan gosip tetangga itu. Oh, bila kada nyaman disambati lah, jamban anu tuh kada nyaman jar lah. Umai, gengsian baulah tapai nih. Iya, itulah. Gengsi-gengsian nih. Ada nang rasanya masam kayak Katiak Padil gitu. Ada nang rasanya manis kayak aku ya lah. Adanya rasanya pahit nang kayak kehidupan sehari aja lah. Itu lain tapai ngarannya, itu lain tapai, tapai anu itu tuh buruk, busuk. Gagal produksi. Gagal produk tuh. Kada gara-gara pengawetan nah itu tapai, beto apam. Nah, itu tuh kalau di zaman bahari apalagi zaman bahari, zaman Belanda kah? Kada, sekitar zaman Firaun lah. Jauh banar. Jauh banar. Kada, maksudku waktu aku halus sampai wahini jua, kalau waktu aku halus malah berataan rumah baulah tapai. Iya, iya, iya. Tetapi kalau wahini ya ada orang-orang aja lagi dan itu tuh barter kayak jaka wahini ini ada kalau yang bukberkor ja, berbagi snack. Oh, iya, iya, iya. Nah, kalau di kampungku tuh kayak itu jua tapi tapai. Oh, tapi tapai masing-masing tapai ya? Masing-masing tapai diandok itu berapa ambil. Nah, di keluarga ulun, di kampung ulun gitu jua, barter jua, tapi kada tapai, misalnya tapai nih, julung tapai jua. Misalnya lo ulun julung lontong lawan pian. Pian julung lawan ketupat kan. Misalnya nah kayak itu nah barter-barter itu beda-beda menu, kalau pian tadi kan sama menunya lah. Sama tapai. Kalau yang dibarter-barter kan tapai, kalau nya gaduh-gaduh atau lontong atau nang lainnya itu tuh silahkan datang ke rumah aja nikmati makanan masing-masing. Oh, iya, iya, iya. Silahkan beilang hanyar dapat itu. Tapi kalau nya nang berbagi kepada kampung-kampung lain itu tapai. Unik jua lah mun ada kampung Arif nih. Iya, unik. Barter tuh sama-sama barang lah, sama-sama jenis nih lah. Iya. Jadi tapai, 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 berataan. Berarti itu beban banar misalnya tapainya kada nyaman lah. Nah, itu makanya Iya, iya. Maka kan ibaratnya kita tergantung ragi. Iya. Tergantung anunya kan diawetkan. Fermentasinya ya. Iya, iya, iya. Bila kada nyaman nih tapai kah tupai gitu. Beda tapai lawan tupai. Korelasinya tuh jauh banar. Benar. Mun tapai kan badiam. Amun tupai keluncatan ya kalau. Keluncatan begagah-gagah. Lain jua ini. Nah, itu kalau nya keunikan di kampung. Iya, iya. Berarti tuh Rip lah bilanya rumahnya semakin jauh pada masigit nih ya lah, makin banyak nih dapat apa namanya saruanan dari orang tuh ya kalau. Karena banyak melewati rumah orang lah. Rumah orang, datang ke rumah buntau parut. Tapi nah, tapi lah setahu ulun nih lah, ulun merasakan jua kada tahu hari raya nih memakan tarus. Kadada parasa parut nih kambung karena pas parak maghrib tuh nah. Itu berasa sudah parut di buntau. Makan apa aja aku tadi lajar. Merasa lah buhan-buhan gitu. Saya lawan racun ya lah, racun tikus. Pahadangan masih jam habis nah hari raya sampai dengan jam 12 tuh masih belum berasa lagi parut nih kambung. Soalnya maka sebulanan kosong ya lah. Kada jua sebulannya kosong. Sehari kan makan, sehari makan. Iya, gitu lah ya. Sebulanan dari tanggal 1 sampai 30 kosong. Iya lah, salah, salah. Iya, iya. Tapi disebut jua pang sambatannya memang sebulanan. Sebulanan bujur kosong. Itu pas siangnya ya lah. Pas siangnya. Jadi pas siang hari raya lalu membalas nah. Wah, membalas bujur lah. Nah, itu jua orang tuh apa, pembalasan tuh ya kalau. Hari pembalasan. Pembalasan. Hari pembalasan. Terus Dan itu setuju kan ya kalo. Jadi apa nang kita lakukan bahari kada kawa makan ya kalo, behimat kita makan di hari raya ya kalo. Nah, itu. Lalu banyak nang takajut, parut takajut. Kada sedikitan urang nang di hari raya nih kena kolesterol lah naik ya kalo. Takajut makan tadi. Ada nang Pas makan yuk der aja. Takajut nih lah. Takajut, ada nang ngajuti ya kalo. Ayo, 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 ayo. Artinya jua kada kawa jua kita terlalu behimat banar ya kalo. Bujur, sesadangnya aja sesuai dengan kapasitas masing-masing. Sesuai. Nah. Apalagi mun dipaksaakan misalnya, apa namanya, sesuatu nang dipaksakan. Nyaman banar nih ya kalo. Kada beingat lagi sudah. Pas nang urang besaruan kada kawa lagi manulaki. Tapi nih lah, ini menurut pandangan ulun pulang nih. Anu, kita misalnya kan kita nih beilang lo lah pada urang nih, pada tetangga kayak jar Arif tadi contoh lo. Bepadah kita sudah makan di sana aja. Urang tuh kada peduli, makan dulu aja urang. Pasti kayak itu kalo. Jadi kita tuh kayak apa menolaknya tuh nah. Nah, itu biasanya kalaunya wadah aku kan nang di apa, Lok Baintan sekitarnya tuh lo, biasanya memang gitu jua kalaunya limbah sholat itu kan banyak besaruan tuh kalo. Dan tekniknya itu biasanya makan wadah urang tuh makan jua cuma jangan banyak. Jadi kawa ka subalah pulang. Itu misalnya kita maambil sarungan, mangukut sarungan, tapi ada jua rumah nang sudah disediakan, misal lontong langsung dua bigi diandak sidin. Nah, handak sebigi aja. Jangan habis makan. Kada. Bungkus sisanya. Nah, itu bisa ya kalo diakali. Tapi kalaunya aku biasanya itu tuh nang kumakan anunya aja. Sayurnya aja. Banyunya aja, kada banyunya aja. Kuahnya. Dihirup berarti kada dimakan. Ya, lawan kacang aja kayak itu. Hidangan utamanya kacang panjang lah. Kada, kacang biasa ibaratnya snack-snacknya aja. Oh, iya, makanan utamanya kada jar ulun, ulun sudah kanyang. Ya, berarti menghargai urang ya. Iya, menghargai karena memang kada kawa dipaksa-paksakan jua, apalagi awakku kan parutku kada batingkat kayak bubuhan ikam. Parutku halus aja. Parut ikam tuh bujur aja parutnya cuma anu sejam makan, sejam makan. Tapi sasuap-sasuap. Madang pambarian urang. Kayak nang maag kronis gitu ya. Kronis. Itu di anu karena memang dan jua jar Sahril tadi teringat jua aku bahwa yang paling ujung ya yang paling kanyang lah. Nah, masalahnya jua yang paling ujung, paling rumahnya paling jauh pada masigit itu tuh pulang misalnya basaruanan ngalih, anunya bisa kadada lagi. Bujur bisa kadada lagi. Urang sudah umatnya nih sudah. Umatnya sudah habisan. Bisa, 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 bisa. Inya kan makin bajauh, makin bajauh, makin badikit, badikit, badikit itu. Istilahnya urang tuh ke ujung ya kalo kada melalui tuh. Kayak sembahyang tarawih jua kan di awal banyak lah, di akhir-akhir kan badikit, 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 badikit. Tapi pang panutupan banyak jua. Lagi. Banyak lagi kada kawa inya makan lawan tarawih. Kalau tarawih dari awal memang orangnya banyak ya kalo. Makin pertengahan kan sedikit. Mungkin nang pas nang perpindahan antara nang apa namanya Lailatul Qadar ya? 15 ya lah. 15 tuh kan ada pulang banyak orangnya nih. Tapi semakin ke sini sedikit pulang. Sedikit pulang lah. Sampai akhir kena nang berdoa selamat anu betamat tarawih itu ya kalo. Nah, itu banyak pulang manusianya. Nang kayak nang pertama pulang ya kalo. Apalagi misalnya dilihat kiri kada pinandu, kanan kada pinandu. Oh, sakalinya urang hanyar mudik ya. Nah, itu bisa juga tuh. Karena lawas kada mudik. Lawas kada mudik. Atau mungkin misalnya lo bininya nah urang situ, nah lakinya ya kalo tarawih, kita kada pinandu lah, kada pinandu. Kita kada pinandu lagi. Ada jua orang di kiri kada pinandu, di kanan pinandu, kada pinandu sekalinya di kampung urang. Sudah kawin kah ya kalo? Nah, ya itu. Sudah kawin. Bisa aja, Bang, ya. Bisa, bisa itu. Bisa aja. Nah, mungkin orang di higa siapa ini jua urang kayak Pengantin hanyar rupanya. Nah, ya kalo bisa kayak itu. Tapi lah nang unik jua di kampung ulun tuh kenapa hari terakhir tuh tarawihnya banyak? Karena ada misalnya haji-haji pada ulun tuh nang mengunci lawang pas urang masih di dalam udah dikunci lawang berataan, sebuting lawang jadi buka. Berbagi jakat sidin. Jadi setiap keluar tuh anu apa dibagi seikung saurang gitu nah. Oh. Kenapa fungsinya ditutup berataan lawang supaya kada ada nang keluar lewat situ kan ada jua urang tuha supan ya aku pikir urang kena mengharap jakat ya misalnya. Nah, jadi uniknya di wadah ulun tuh misalnya anu tuh bagi jakat gitu nah. Berarti itu sudah konfirmasi lawan apa kaum masigit kada lah. Kan itu sudah memang tradisi bang ya. Jadi urang sudah kada usah bekonfirmasian lagi, sudah tahuan urang sealaman. Mun sudah hari ini dah kunci aja sudah sebuting aja kaum nang dibukakan. Tapi untuk awal masuk memang dibuka berataan, pas handak masuk tuh nah handak keluar tuh ditutup berataan lawang sebuting aja. Karena mungkin banyak kan urang tuha yang mungkin merasa apalagi urang berduit jua sama lah. Kayak menerima amplop gitu ya kayak ibaratnya kayak Asa kada asa ngalih kalo. Nah, itu barter ya kalo. Kamu sugih aku sugih jua aja. Barter. Barter di barter kan apa ya? Ya lah. Nanti kampung ikam itu. Di kampung kah? Nah, kalau buhan pian Bang adalah hal-hal yang kayak itu nah maksudnya yang unik gitu juga kayak itu nah. Kalau tarawih sih Kayak ada pang lah. Kayaknya kayak itu aja jua. Oh, kalau yang dikunci lawang tadi, setahuku lain bubuhan haji-haji pang. Nang mengunci lawang tuh biasanya biniku. Bila pas aku bakalakuan. Itu rumah ikam. Itu rumah ikam. Itu rumah tangga ikam harus ikam kayak di sini. Itu kan ada kau bagi jaket gitu. Kalau nyawa ada aku nih lah di Lok Bayangkan lah. Ini jadi ini kalau rami banar atau perasaan kita aja kan? Ya, jadi pada pendengar seberataan nang sanak Pro 4 ya kalau hari ini kita barucau ya lah baramian membahas tentang hari raya apa aja nang ada di sekitar kita ya kalau terutama bubuhan pengalaman kami nang anum-anum nih pang dulu ya kalau lah. Nah, jadi kalau hanya di wadah ulun tuh tadi ada istilahnya batamat tarawih. Nah, jadi Oh, kada batamat Al-Quran, batamat tarawih nih lah. Batamat tarawih. Jadi tahun kaina tuh kawa kada tarawih lagi gitu kah? Ada, bukannya nang itu sih, sebulanan nih sudah ya kalau. Artinya kan mensyukuri nih, jadi berdoa selamat itu. Nah, jadi pada-padanya nang di rumah tuh membawa apa yang hendak dibawa. Hendak nasi bungkus kah, hendak wadai kah. Nah, kalau banyunya mungkin diulah dari swadaya di langgar, bamasak anu apa namanya menjarang banyu atau apa. Gotong royong lah hitungannya. Gotong royong. Kalau makanannya ini macam-macam dari rumah masing-masing membawa. Jadi diandak ke tangah seberataan. Oh, nang kayak berbuka puasa kor tadi jua ya. Nah, diandak. Kor jua lah. Jadi sebenarnya kantongan tuh kan ada nang kadap tuh kada tahu isinya nang apa, roti kah ada kada tahu, pokoknya diandak ditumpuk berataan di tangah. Luruk? Kada ada di luruk, masih bakantong-kantongan tuh. Jadi orang nang tarawihan ini bahkan basisih tuh. Jadi bakalilingan, nang binian di belakang, nang lakian di muka lah. Jadi limbah dibaca doa selamat hanya dibagi tadi tuh. Nah, tapi kada berabut pang, udah lah kayak Nah, dang. Jadi ulun kayak apa nih menggambarkannya kan tadi bakantongan plastik-plastik nih lah. Dan di tangah kan plastik itu dibuka dulu kah atau memang, nah, misalnya ini kujulung, kujulung sebuting plastik, sebuting orang gitu kah? Jadi kayak dibagi random aja gitu nah. Oh. Dibagi random siapa yang dapat nasi, siapa yang dapat wadai, siapa yang dapat. Tapi ada lah bang nang kira-kira nang kada mungkin lah finansial orang kada anu gitu nah. Ada kada jua. Kawa membawa gitu. Ada jua nang gitu nang ibaratnya umpat hadir aja. Ada Tapi dapat makanan ya. Ada jua karena itu kan istilahnya kita Sedekah lah. Tanda syukur jua kan. Jadi siapapun boleh situ. Bubuhan pian yang bila handak umpat ke anu batamat tarawih boleh. Boleh kena ya kalau. Boleh. Tapi mudik aku deh ya Allah. Aku mudik jua lah. Itu batamat tarawih itu anu hari apa? Hari terakhir. Hari terakhir apa namanya? Hari terakhir bulan puasa berarti Terakhir hidup. Hari terakhir tarawih biasanya kan di akhir yang sebelum nang Lucu lah, sebelum ini isbat ya kalau. Nah, hari sebelum isbat kan, hari ini isbat berarti kemarian batamat ya kalau. Iya, iya. Oh, kecuali malam jar isbat malam ini tarawihan pulang. Ada jadi. Nah, itu pernah terjadi di kampung ulun. Jadi bang, awas pang itu tahun sekitar tahun berapa waktu kakanakan masih. Ya sekitar tahun 2000 2000 berapa lah kata sebelum Masehi gitu. Kada jadi nih fix dah hari raya pokoknya orang kampung nih hitungannya nih fix sudah. Jadi nah memasak lontong, memasak katupat, pokoknya berataan sarumahan tuh ya julun tadi bemasak-masak segalanya dah. Nah, besanga-sanga karupuk, besanga-sanga belincu tadi, besanga-sanga kacang. Sekalinya betakbiran nih di masjid. Sekalinya dipadahkan Kementerian Agama bahwa esok masih puasaan, basi seberataan makanan. Wah. Nah, itu emang pernah yang terjadi di kampung ulun tuh. Iihnya anu pang lah kada tahitung, mungkin dikira bahwa esok cagar haraya lah. Iya. Tapi esoknya memang pang kalau nya kuah-kuah lontong basi. Basi sudah. Iih. Mun belinju kan kawa. Kawa. Paling anu-anu ya lo lama. Lama. Masih kawa jua di sanga bahasa ya kalau. Jadi apa namanya sahur mewah itu jadi Sahur mewah lah. Bujur. Jadi kesan sahur. Kesan sahur. Nah, itu terjadi di kampung ulun tuh dan itu kayak ibaratnya kayak kena prank ya berataan gitu nah. Anu, tapi di bubuhan ikam lah sama, anu artinya banyak belinjo, ada aku kan kada tetamui nah keropok belinjo. Oh, di kampung kau ya. Terutama di daerah hulu sungai kita kah, rantau kah? Yang jelas di rantau di wadah aku pang lah kadada anu, kadada aku tuh. Jadi apa nih cemilan yang unik tuh? Biasanya apa? Kacang tuh pang lah. Tapai. Oh, tapai itu pang lah. Tapai itu pang. Tapai apam. Tapai apam tapi ya kacang. Tapai itu cemilan ya bagi Arif. Apam maksudnya apam yang kayak berabai itu kah? Ini lain apam kandal apa nih lo? Lain apam lah. Yang segi empat segi empat tuh kan. Nah ya, apam kandal itu. Habis itu ya paling kacang, anu kacang-kacangan aja itu pang kacang. Ih, itu aja nah. Banyu satrup. Banyu satrup tuh. Banyu satrup tuh kalau tinggal jua lah. Banyu satrup itu aja, entah satrupnya tuh besusu atau kada ya kala. BS atau kada. So, tapi satrup harus BS pang. Bila kada BS atrup. Oh iya, bujur. Pulang. Loco aja kam, Rip. Atrup. Asal loco aja Arif nih lah. Loco ya lah. Jadi itu tapi kalau nya pas hari rayanya siang-siang hari rayanya itu kan banyak orang ziarahan ke ke apa, ke makam-makam orang tua, ke makam sanak pamali, pamali. Pamili, pamili. Pamili. Dari memadihin tadi sudah. Agak typo lah. Wajar, iya, iya, iya. Muntung tuh kalau typo tuh kayak apa? Kan akhir-akhir puasa nih lah, banyu kadada, jadi kadada minum aku lagi nah mulai subuh tadi. Sama ai, berarti sama. Berataan. Sahur tadi minum pang, subuh tadi kadada. Iya. Nah, lanjutakan, aku lanjutakan bahwa biasanya siang-siang di hari raya itu tuh kita ziarahan ke sanak famili, ke kuitan, makam kuitan dan lain sebagainya. Nah, biasanya waktu aku kanakan, aku standby biasanya di kubur, di pemakaman umum. Karena biasanya di wadah kami itu tuh bilanya kita umpat membaca Yasin itu dapat jakat. Oh. Entah 5.000, 10.000, 20.000 gitu. Tapi wahini bisa ada yang 50 kalau wahini. Kalau bahari itu kan 10.000, 20.000 banyak lah. Banyak banar sudah. Asal umpat aja gitu tuh lah. Asal umpat membacakan Yasin. Jadi kakanakan-kakanakannya standby di anu, di tempat pemakaman umum. Alkah tuh lah ya. Di alkah. Jadi ada misalnya orang keluarga lah anu, misalnya mahadang dibawai jua pang, cuma pasti dibawai kakanakan baca Yasin, baca Yasin. Nah, baca Yasin lo ada dibari 20.000, 20.000, 20.000. Iya, iya. Aku suah beberapa tahun, beberapa tahun dalam hari raya, aku dapat 100.000, 200.000. Itu aja gawian Arif sekalinya. Ya, ya. Itu aja. Nah, mungkin ini nih kada di anu, ibaratnya tuh bukan berarti Itu tapi bisa dikatakan sebuah tradisi lah di kampung pian itu, Bang. Tradisi. Tradisi. Tradisi lah, iya, iya. Soalnya setiap apa ngarannya, apalagi misalnya orang beisi rezeki berlebih lah, nya kan banyak nih, kada nang satu orang aja, misalnya dalam satu hari itu 10 atau 20 orang. Boleh sedikit ulun potong. Misal nih ya, kalau anu ini nih, misalnya pian membawai kami nih, ini ke kubur kang di gini aja, pian bacaan nih, tetap, tetap. Soalnya datang nih orang sugih, nang kita tahu nang pasti memberi banyak. Dari sini bukan ke situ adalah. Kada. Oh, iya. Inya orang nang sugih nang ada tuh tahu inya, tahu dihadap. Jadi kena dulu nuntungakan dulu. Oh, iya, iya, handak jua kada beurang. Iya, iya. Handak jua beurang nyala. Rame ya. Dituntungakannya ini dulu. Bah tuntung di sini kena ke wadah aku pulang lah aja. Oh, berarti adil nih lah. Adil. Ada mungkin dari sebelah sini langsung menyerbu ke sana ya kalau. Jadi ini dapat, yang itu dapat. Iya. Gitu. Oh, makanya takumpul sampai 200.000 tuh lah. Kenapa anggaplah 20 orang kan, kali 10.000. Makanya ini lebih pada anu kayak itu nah, lebih pada 10.000 biasanya. Nah, tapi ada jua misalnya itu kan yang kelebihan finansial, yang kada berlebihan finansial biasanya ziarahan jua tapi nya kada membawa orang luar gitu. Oh, keluarganya aja nih. Keluarganya aja atau misalnya berdua bertiga aja kayak itu nah. Ibaratnya kayak sembahyang kifayah tuh kan berarti tuh ada amplop dan kayak itulah hitungannya lah. Iya, iya, iya. Sembahyang kifayah. Tetapi ini nih membacakan Yasin. Dan kalaunya zaman dulu kadang aku disariki jua, "Puh, apa aja jangan standby-standby kayak itu," modelnya memberi supan aja kayak itu. Iya, iya. Tetapi karena kakawanan kayak itulah, jadi aku umpat-umpatan aja gitu nah. Kita ini kadang maumpati kakawanan aja pang, sebujurnya kada mengharap duitnya tuh ya kalau mengharap ya pang, cuman maksudnya tuh kada kayak apa ya, keramiannya itu nah yang Keramian rame loh, banyak kawanan gitu nah, kayak itu. Jadi karena itu sudah tradisi dan mengharap, kita kada mengharap jua, tapi kalaunya sudah dikiau berharap pang. Iya, iya. Kalau sudah dikiau. Soalnya lapah-lapah Yasin lah. Iya. Kada dijulung siapa-ngapa. Dikiau, nah itu walaupun ikhlas jua ya lah. Ikhlas, ikhlas. Cuma misalnya apa namanya, misalnya orang kada membari, tapi biasanya bila orang kada membari ya kada bekiau. Dan itu tuh sudah jadi tradisi setidaknya yang ku tahu di Rantau dan Kandangan gitu. Tetapi di daerah lain apakah ada kayak itu jua, aku kada tahu jua. Nah, di kampung pian pang, Bang Ariel? Kalaunya ini masalah apa nih dulu nang Nang kayak di kubur nah, wadah ulun tadi lah. Anu, kami tuh kada ada nang kayak itu pang. Cuman biasanya ada satu orang nang memimpin di masjid. Ya karena kubur itu pang masjid lah. Jadi misal nih kawa memimpin di masjid. Jadi di seberataan orang yang di mana namanya di kubur tuh beimbai membaca anu tuh nah. Yasin tapi di kubur keluarga masing-masing. Oh, gitu leh. Jadi anu yang ya, apa nang memimpinnya di dalam masjid. Heeh. Jadi sisanya tuh yang di luar-luar nih menggiringi. Menggiringi tapi di kubur keluarga masing-masing. Jadi sampai. Tapi niatnya pun masing-masing berarti. Niatnya masing-masing. Ini kan ketika baca biasanya lah, biasanya kalau di kampung kami tuh membaca doa haul ya kalau itu kan innalillahi aja misalnya gitu kalau bediam tuh kalau nah situ sidin membaca anu orang ususan itu nah masing-masing bacaakan. Nah itu di kampung ulun, nah di kampung pian pang kayak apa nih? Kalaunya di kampung ulun itu Oh, kayak itulah sekalinya. Balum. Oh, balum. Balum. Mungkin kada Nah, bagus banar. Balum, balum, balum. Ya sudah. Maraju nih. Maraju orang tua. Orang tua maraju nih. Orang tua maraju nih. Kalau di kampungku tuh kalau ziarah kayak masing-masing aja sudah tuh yang kalaunya yang di parak masjid, parak masjid, kalaunya yang di apa namanya Ya wadah kami itu kan jarang nang baalkah gitu. Ya, biasanya kan di tanah pribadi lah. Tanah pribadi. Jadi kalau jua ada memimpin di masjid kan jua, tapi ya, paling yang kayak masing-masing. Paling yang kalau di masjid itu kan yang kayak apa nang bacaannya aja lah. Bacaan nang wakaf langsung atau apa modelan kayak gitu nang langsung di masjid aja tau, kada nang di luar masjid. Iya, iya. Nah, inggih. Paling bila yang di makam-makam itu kan ya pribadi masing-masing tuh ya, kalau kadada nang bekiauan nang kayak adat nang gitu. Nang kayak biasa jua tuh paling kan kena ini hari raya. Jadi paling banyak yang kayak biasa jua bawa kambang, bawa anu ke kubur. Bawa kambang, bawa kambing lah. Bawa parut kambing. Parut kambing. Lucu jua aku lah. Memuji diri sendiri. Anu, kabur. Ya, lanjut. Aduh, kambang suara kayak kumbang. Oh. Mana harus akan. Ya, lanjutakan. Lanjut, lanjut dulu. Lanjutakan. Tadi apa lagi? Jadi kita bang sudah ibaratnya kayak pribadi masing-masing karena situ, apa namanya, karena kada jarang ada nang baalkah tuh ya kalau jadi baalkah pun paling sekeluargaan situ aja. Jadi biasanya pribadi masing-masing aja jua lah ya. Bila pas bulan, pas hari raya tuh pasar terapung buka lah ya. Pas hari raya kayaknya tutup pang dulu sementara. Tutup lah. Tutup dulu karena acil-acilnya di sana tuh rata-rata sibuk di rumah masing-masing. Iya, iya. Paling sebelum hari raya Bahimat lah. Bahimat lawan sesudah hari raya ya kira-kira hari ketiga, mun hari kedua tuh masih kayak suasana lebaran masih suasana ada ya, lebaran lah paling ya. Tapi biasanya nih kalau kita nang bakujuk-kujuk nih, biasanya nipin berapa hari aja? Karena ada urang bahari nyambat mun kami lo hari raya jangan hari raya tuh yang itu pang. Artinya ada juga orang menyambat hari raya ke satu, kedua, ketiga aja ya kalau. Nah, mun di wadah ulun kan hari raya itu pang. Jadi kami tuh kayak ibaratnya bailang-ilang wadah urang tuh ya hari raya itu pang. Nah, kalau wadah pian pang sampai ke pabila gitu nah, hari raya keberapa gitu nang bailang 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 bailang. Seminggu kayaknya kalau aku. Oh, seminggu lah. Iya, soalnya kalaunya aku kan terbiasa kalau kami tuh orangnya jauh-jauh lah. Jadi misalnya hari pertama di parak-parak, hari kedua ke jauh-jauh, hari ketiga kalau super jauh nah. Hari keempat hanyar ke super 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 jauh lah. Hari kelima ke bulan, ke matahari. Nah, itu ibaratnya tuh. Nah, hari ketujuh tuh dikubur ya lagi. Kenapa ke matahari? Iya, matahari situ. Artinya tuh memang lucunya Arif. Emang ke matahari biasanya kalau aja balik ke rumah. Itulah, itu brand, itu brand. Tolong, tolong, ayolah. Tapi intinya kalau kami itu biasanya memang dalam satu, ibaratnya kalau hari raya hari satu kesatuan lah. Dalam seminggu itu memang masih banyak orang bilang gitu, karena memang dari jauh, dari apa, karena di tempat aku terbiasa orang banyak yang merantau lah dia, banyak yang datang dari jauh-jauh jua. Jadi pada akhirnya mereka datang, bahkan kebanyakan datang di hari kedua dan hari ketiga gitu, nah, jauh-jauhnya. Karena biasanya terutama misalnya orang-orang yang dari Kalimantan Timur misalnya, keluarga-keluargaku yang dari Kalimantan Timur tuh datangnya itu tuh, dan banyak orang-orangnya mun 100 ada datang dari Kalimantan Timur, ih, di anu tuh, karena saking banyak orang di sana, biasanya imbah hari raya buhannya tuh hanyar Oh, mungkin karena lah hari raya itu mungkinnya di keluarga sana ya kalau bakumpul-kumpul. Nah, jadi hari raya kedua tuh mungkin lah. Karena tiket pesawat juga lebih nyaman misalnya gitu dan lain sebagainya. Kalau sebelum, karena kami tuh alang-alang lo jauh, disambat jauh, kada jauh-jauh banar, tapi lumayan jauh dan orangnya banyak gitu. Jadi bila misalnya sebelum hari raya atau pas hari rayanya misalnya transportasi bisa larang atau kadada, jadi sesudahnya Bujur, bujur, bujur. Kayak itu. Jadi ya nang seminggu di Orang biasanya harus mudik lah, ya harus balik nih lah. Buhannya hanya harus mudik. Kayak itu. Jadi belum anu Dan bujur banyak jua nang kayak itu, orang mungkin nang jauh-jauh ya kalau mungkin misalnya dua laki bini ya kalau mungkin ke wadah bininya kah dulu ya kalau mudik. Karena hanyar wadah lakinya mungkin kalau lah bisa jua nang kayak itu ya kalau. Bisa jua. Nah, kalau pian Bang Aral nih, nang momen-momen nang Arif tadi kan seminggu, nah mun pian kayak apa tuh? Ya kalau nya kita nih kan kayak biasa aja menggiring orang ada satu hari ada, dua hari ada, tiga hari ada ya kalau. Apalagi kan kalau nya orang nang begawi nih. Orang nang begawi ini kan otomatis kan dituntut misalnya gawi ini per paling tiga hari ya kalau. Hari satu, dua, tiga, keempat turun begawi. Iya, iya. Nah, gitu. Kalau nya untuk adat-adatnya sendiri kan hari pertama memang kayaknya untuk ziarah-ziarah, anu, apa namanya, orang-orang sekitar, paling keluarga-keluarga nang parak. Memang kalau nang jauh-jauh itu memang dua hari kayak kedua, ketiga memang gitu. Dan itu tadi karena dan ibaratnya hari pertama itu gasan tetangga yang terdekat pang ya, Kak. Inggih. Dan itu pang lah nang ngaran anu nih, apa ya, beda-beda ya kalau orang-orang nih. Setiap daerah nih ibaratnya beda-beda ya kalau anu apa nang digawinya di hari raya, menyambut hari raya ini beda-beda ya kalo. Beda adat dan tradisinya. Ada tradisinya dan ada jar ikam tadi, ada yang misalnya hari pertama ke wadah nang bini dulu, hari kedua wadah nang laki. Ada jua yang kulihat kawanku itu tuh, anu, nang bini ke wadah nang bini, nang laki wadah nang laki, sakalinya ampihan. Oh. Kenapa jago jadi begini? Oh, iya. Aku kan kada tahu di kelas. Hanyar datang ke kampung. Kenapa jago nih? Ini bukan kita menawarkan, memang kita kajut aja ya kalo. Takajut aja. Iya, iya. Jago jadi kayak ini. Oh, ternyata kayak itu. Aku kada tahu kisahnya kan. Iya, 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 iya. Nah. Dan itu ada aja ya kalo, pasti ada nang kayak itu. Ada gitu. Tapi kan mudah-mudahan tidak terjadi di keluarga seorang ya kalo. Tidak terjadi jua untuk tahun ini, mudahan kada ada yang kayak itu nah ya. Iya, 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 bujur. Mudah-mudahan rukun rahayu berarti. Amin. Ini kapan nih waktu kita sudah? Waktu kita nih, Kan kayak ini, kayak ini aja. Oh, gini, gini aja. Anu, nambah kah lagi sejam nih? Berapa nambah? Nambah sejam berapa? 3.000 kah? Kira warnet. Kira main PS ya kalo. Ini kita Kita ulahakan aja nanti lah. Kita ulahakan ya. Kita kan sambil kita meng-closing dan rangkuman ya kalo. Ayo, dimulaiakan. Mulaiakan. Dimulaiakan kita. Kita anukan yang suhunya dulu. Mai. Jadi hari ini kita rami babanaran sampai kada ingat lagi waktu bapandiran dalam menyambut hari kemenangan nang beberapa hari lagi akan kita rayakan, hari raya Idul Fitri, itulah bangaran. Kembali fitri suci diartiakan, menyambut kemenangan setelah berjuang menahan nafsu lapar dan dahaga selama Ramadan. Jua kita pada hari raya bukan berarti balas dendam. Limbah hari raya babaya melihat makanan, limbah tuntung di rumah bukah ka wadah kawan, tuntung ka rumah kawan, tulak pulang saruan, tuntung tulak saruan, lalu makan gorengan, talalu banyak makan timbul masuk ambulan. Ambulan awan. Memang dasar bujur bagitu damikian. Pada hari ini di akhir pambahasan, memang dasar bujur hari raya fitrah, hari raya fitrah atau ujar urang lebaran. Banyak budaya ini dipraktikakan. Tadi pang lah kisah kita pangalaman, baik di Hulu Sungai sampai Lok Baintan, mulai kampung ulun sampai kampung taman-taman, berbagai macam budaya itu dilaksanakan. Tapi sabuting nang ulun jua hanyar ingatan, kanapa bila hari raya itu di kampung ulun banyak nang baladuman. Mulai laduman halus sampai laduman ganal, urang kuciakan, salah kakanakan manimbai ka tangah jalan. Bilang takajut-kajut buhan acil paninian. Jua pang aku ini nah ladum ni itu bukan laduman, tatapi puasa itu pacah itu di tangah siang. Oh my. Macam-macam tadi kisah bisi kawan. Nang ngaran kita sudah baganalan, waktu kakanakan macam-macam bisi kisah nang sudah dikisahkan. Ada macam-macam peristiwa, macam-macam kejadian sudah dikisahkan oleh ini rakan-rakan. Mungkin bamadihin kita sudah di penghujung waktu penghabisan. Kami memohon maaf apabila terdapat kesalahan, baik perbuatan ataupun perkataan. Jadi bamadihin minta ampun, minta halal barataan. Selamat menyambut ini lebaran. Mudah-mudahan diberikan umur panjang. Mudah-mudahan kita sehat badan. Amin. Mudah-mudahan puasa kita diterima Tuhan. Mudah-mudahan ini pang ibadah sabarataan dapat pahala nang ganal ini sabarataan. Sabuting pantun silahakanlah kawan. Ka warung Acil Maya handak manukar gabin, manukar gabin itu takana lilin. Salamat hari raya minal aidin wal faizin. Ka